Right, hello, di'r peth ma online. Right, dyn ni'n barod I rocio a rolio. No, hey, just joke. Yeah. Lights, camera, action. Sorry. Action! Oops, I did it again, Brittany. Yeah. Enw fi di Mathew, a dyma diwrnod mewn bywyd fi. Bore da lads, newydd codi, dwi, wel mae'r amser yn hanner 11 y bore, felly dechrau'n really cynnar y bore yma, really cynnar, just really eisiau mosod yr dydd, ti'n ma? Attack the day. On first things first, paned fi'n credu, so awn ni lawr star. Fi'n credu mod i'n person fi eisiau dweud yn well na pawb arall. Falle bod hwnna'n mynd yn rhy bell, okay, ond yn agos I hwnna, yeah. Gyntaf, just flip on switch fel unwaith eto. Mathew, so... Yn ail, fi am roi bach o sugar yn hwn. Ei, bydd yn ffynnu fi roi halen yn hwn. No, just joke. Fi'n fydde, so, just sugar. Yo, so, fi wedi cael fy mahaned, a mae da fi diwrnod really prysur da fi, loads o fi neud, Fi yn meddwl bod fi yn bendant yn cael rhyw fath o dylanwad ar pobl, bendant. Yeah. Wel, sa eisiau gweud y gair influencer, ond mae bobl wedi gweud hwnna amdana o'r blaen. Ar ôl hwnna, fi'n tueddol o wneud rhyw fath o ymarfer corff. Fi yn caru ffitrwydd. Okay, fi am mynd am fy run. Mae fe yn eitha llithrig, actually. A'n really oer. Bach yn glawiog, ond mae'n ffein. Fi yn caru ffitrwydd, fel wedes I. Codi. Reit, na I weld chi gyd nes ymlaen. Bye. Right. Fi'n dod nôl o'r run. Sorry, allai chi weld. Dod nôl o'r run. A dwi... nes I ddim cwbo eto, just unwaith. Ydw i'n person creadigol? So, sorry. I cut hwnna. Gofyn fi eto, dweud, gofyn y cwestiwn eto. Alli di just editio hwnna allan, please. Gofyn eto. Fi, person creadigol? Yeah. Dyma fy ystafell fi. Dyma'r office, os licio ti. Office/beat lab. Yeah, wake me up when I'm famous. Dyma fi roi hwn o flaen y drych fan hyn. Achos ti'n mo, hon di'r nod, ydw e? Hon di'r braidd oed. Yeah, so I ateb y cwestiwn, really. Fi yn person really creadigol, yeah. Gitar, fi'n chwarae gitar. Fi wedi bod yn chwarae gitar ers fi fod yn tua 1. Fi'n lico mynd mewn i'r zone, right mewn i'r zone, a just teimlo'r groove, man. Yeah, just gwasgu'r cord. Just colli hwn. Fi hwn yn special. Just toilet.
Right, yeah, sorry, o'n i dal yn y zon fyna. Fi'n mynd i amser am ar dydd, fi'n tebygol o wneud bach o bwyd. Fi'n mynd i wneud rhywbeth really syml, rhywbeth fi'n cael pob dydd bron. Dim byd cymleth, dim byd cymleth o gwbl. So fi am cael ffilm mignon, gyda roast meat goat cheese mash, efo bach o tender sen broccoli cael ei gwnio'n garlic, chili oil a olive oil. Ia, na i weld chi, tua 10 munud, really hawdd. So, mae pethau'n mynd yn really dda. Just hanner ffordd trwy, mae wedi cymryd bach yn hirach na be o'n i'n feddwl. Na i check yn ôl mewn tua 5 munud. Don't eat the game! Mae popeth yn mynd yn ffein! Pa mi'n redig! Pa mi'n redig! Bwyd really nice, yeah. Hi guys! Guess who's back again? Eminem. Nah. Nah, teen loser. Dwi'n really prysur. Dwi'n really prysur. Ti'n mwyn ma'n cario ymlaen I mynd mewn i'r nos hefyd. Dwi'n just byth yn stopio gweithio. Trwy'r dydd, fi heb stopio gweithio o gwbl, fi just heb stopio. So fi wedi cyflawni loads heddi fi'n credu, gobeithio fyddwch chi gyd wedi cael dy ysbrydoli. Siwr o fod. A dyma Mathew yn seinio off am y dydd. Os chi'n lygo gweld mwy o Mathew, gadw bod I fi yn y sylwadau isod. Ond tan hynny, guys. Tara.